Blessings lobiwan, mi nen na sisa Susan Boji, mi trow a Mimba. Lobiwan, mi wani bari wan blesi odi na ini a momenti disi. Te wi luku dyaso, lobiwan, wi e si wan moi logo san skrifi na en tapu: Stichting Saamaka Muyè Wosu Dendu. Lobiwan, mi wani melde yu taki a stichting disi a opo nownow, èn kande yu o gi a meisje fu yu koyo of pangi. Lobiwan, yu kan bel kon tapu a nummer disi: 88 60 97. Stichting Saamaka Muyè Wosu Dendu betekent Traditionele Decoratie Instituut van de Saramakaanse Vrouw. Marons Fotostudio. Lobiwan, mi wani kari yu èn mi wani aksi yu grantangi fu yepi mi share a video disi, lobiwan. Yu sabi, te Gado poti wan sani ini yu, lobiwan, gebruik en. Son leisi wi e sidon dan wi e klagen taki un no abi moni, un no man du disi, un no man du dati. Ma Gado gi wi someni koni, lobiwan. Èn disi mi kisi gi. Te yu luku dyaso, lobiwan, yu e si a fasi fa wi buskondre frow ben seti wi oso. A no taki wi keuken wan, na precies so wi oso ben si eruit. Saamaka frow. Ya, lobiwan, èn mi wani tyari den sani disi kon na fesi. So mi wani taigi yu taki a stichting disi, a abi wan vaste presi pe yu kan kon du yu fotoshoot. Kande yu o trow, of kande yu feryari, èn yu taki yu wani kon du wan fotoshoot. Lobiwan, wan presi de nownow pe yu kan kon èn kon du yu fotoshoot. A adres no meki bekend ete, ma te a opening disi o du, lobiwan, yu o yere zeker. Baka wantu wiki, dan a opening disi o feni presi. A stichting disi e sorgu, lobiwan, taki kande wan kerki de san abi mi fanowdu, lobiwan, fu kon èn gi leri na yonguwan. Ya, of kande yu no e go a kerki, ma yu o gi a meisje fu yu koyo of pangi, èn yu no abi no wan idee, yu no sabi san yu mus du. Wi de owktu open, lobiwan, fu kan yepi yu nanga a pisi dati. Kande wan pangi feest of wan feryari oso, yu kan yuru den sani disi owktu, lobiwan, seti, meki den sma meki den foto. Te den kba, baka dati yu e bel wi èn wi e kon teki en baka. Let op wel, lobiwan, yu o pai wan pikin sani. Maar a stichting disi, lobiwan, a no de taki na Saamaka sma wawan, ala folku, lobiwan, o abi a gelegenheid fu kon dyaso. Fu sori den fa yu mus poti preti gi a man tapu tafra, fa yu kan poti a nyan fu en, fa wi buskondre frow, den bigisma fu wi ben du en fosi. Lobiwan, yu kan bel kon tapu a nummer disi: 88 60 97, lobiwan. Èn lobiwan, mi wani gi yu grantangi fu di yu o yepi mi share a video disi, poti en tapu yu status, seni en gi yu mati, promote a business disi, lobiwan. Meki Gado blesi yu.